Te yar hon hálot óibo de, endilla zulum de háyator mazé no dehí, endilla gorí fúañti ziyañta zora di, mal doulot dhahati gorí, gór duar fura di félai, ere kessú no raké. Endilla zulum goijjé de, endilla genocide goijjé de, háyator mazé lota no fai, no dehí. Ar fuainní no loizon goi basi basi. Te iya, añáráre endilla gorí intu loti añára Naikkán Dong ba intu dala baba, intu dala baba, keéngorí tin sair rait birot rakí ekkuare Narancó foóñsai diriya. Te ar option nai, ítarattú option ibá uggúa asé de. Te yíanolla buli onora party ibá saiba, ar ibát mara onorar opinion pec goriba, zedún bái en zaito sór, foicá loi modot goitto sór, ere mane ki join óito sór, onora beggúne ki goijjó? Zara niki onora ze ze zagat asó, héçe onorar mane zimmadar ókkol asé, tarar loi ere zogazog goró, hotá hoó. Kiyólla bokto ehón endilla kori fai giyói añárattú, ducmonor mukabela mare tiyan gán beci kori fai giyói, foroze ani giyói añárattú. Te añára ehón zaiyóre háli háte marim goi de hén no, añárattú training lom foribó, bokfo nilam foribó, lamba mane ki toiyari goram foribó. Ducmonor mukabelat asé, ducmone ho bosór foijjonto 2012 lóti toiyari goijjé de, aziya só añáráre asé de inor dók fore toba gorí félaiye. Te añárattú fottí zonottú toiyari goram foribó bái enol. Yián hoito mone hoór fottí zonoré. Bot mazé Kuran loi hañder guzori. Ó Allah, hañder guzori. Bukot mazé Kuran loi hañder guzori. Hoçé gel goi futtu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, granor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar monti, onorar hadem. Fúniyon golti gán no loiyon mor bái enol, Allah gorok añára beggúnore sóiyi gán hoiyóre fúnibilla amol goríbilla toufik dok. Amin. Mor bái enol, onorare añí aziya dardanak ekkán boyes fúnaiyum. Manúic ókkolore keéngoríyore Moge maijjé de, bekosur hodún maincór zan giyé de, onorar dil foijjonto to hañdi uthíbo video yián, boyes yián fúno dóile. To beci duk hosto gorí bái báiye boyes gán foóñsaiye. Toi onorar hañsé boyes gán fúnaiyum, fúnaibar agote yián ekkán sára cis onorare clear gorí nai. To dahaliya ziyán niki añí part ot mare hotá hoilam, 347 lombor part ot mare falla aite. Toi yiánot mare hotá hoi de are, uggúa añárar Molana sáb, Molana Azimullah sáb, zibar video añí tulli. Toi manúic uwa, añáre zibáye niki report diye, yián sorasor golot report. Añí Allattú maf sai, ar añár bái, añár Molana sábore, ar ibar team ot mare zedún asé beggúnotte maf sai Allar waste. Toi añára hono mane ki hóbor de, toi hóbor yiánore dui ekzonore research gorar di. Toi kuccu báinde, ói ho, no buzi ói ho, ne buzi ói ho, añí no sini, ehón hálot di kor. Ze ziyán diyan sóiyi nani lage. Hálot to ehón ebbare sóiyire yót gorí no farer, golotore yót gorí no farer, yián mare Allattú maf sai. Onorar team tiyette Allar waste maf sai. Toi añí ere onorare, añár viewer ókkolore, añí hás gorí ere party yiánor screenshot ere diyon, link yo description mare diyon. 347 nombor part. Toi onora zin niki ibáye, Molana Azimullah sáb, añáre to Azimullah sáb hoiyére diye de. Toi bafor nam Jafar Ahmed, Baluhali, 01 camp, 8W mare, block A lóti 1 foijjonto. Toi ukoli loiyére link asé hoidde, toi yián óilde no, sorasor golot. Tarfore yó yián mare añí ibar team tiyare zibá niki añára onora video foóñsaiyo alem ókkol, tuáñrare añí mane ki best contact number añár loi ekkán sára zogazog goríba. Oboicco tuáñrar loi personal hotá yó hoiyum incállah. Toi ar mane añár viewer ókkolore añí yián hoi didde ki, yián sorasor golot, yián ekkán uggúa báiye añáre report diye, lekin yián report golot report. Toi ítalla onora zeddúr faro eddúr share goríba, fottí zone zendilla video ibáre. Takriban 30,000 foijjonto maincé saiye viewer ókkole, fottí zone sini fare fán. Toi Allah taala hár guná maf goríbo, bái enol. Tuñí mane ki zedún guná goríba goró, Allah maf goríbo, lekin Allah pake guná ógin maf no goríbo, fura ibadot gorónor fore yó, zindigi bosór ibadot gorónor fore yó, hók maron, hók zaya goron. Toi yián óilde hók, hukukul ibad. Yián Allar loiyóre honó fetta no gore, yián banda loi banda fetta gore de. Toi tañí zodi maf gorí no de dóile, Te zibáye report diyé, íbayó mojurim bonibó, añíyo mojurim boniyum. Te ecók cizottú añára basiyum, Allah añáráre basibálla toufik douk, onará Allar waste, Allar waste sóiyi hóbor diba, golot solot hóbor bilkul no diba. Ziyánor zoriya video uggwá sári diba, zabbar lama félon, uggwá sai baze lama féle ar ki faida? Héçe video inore maincé download gorí féla, to in onará diyar zoriya. Ar beci mane ki añár viewer ókkol hoi faro, hoddúr personal añáre report de. Añí bas reportore eddur mare rai di. Kiyólla? Inor mare beca beci duk ókkol haza. Ar zonor zindigi loi no kéliyon, ó bái, en ziyán Allah maf no goríbo. Endilla hóbor hóbori no diyon. Lekin hodún ciz asé, personal sola rahami gorí fare, ar hodún ciz asé, ói, zin niki ar sóiyi opinion zulum ókkol gorer, in koumor muúntu pec gorí fariba. Hono osubida nai inor mare. Te yián hoito mone hoór mor koumore, mor zatore. Te añárar Molana sáb, añárar Molana Azimullah sáb, añí Allar waste maf sai, Allattú maf sai, onorattú maf sai. Te ziyán report tulá giyé, yián sorasor golot, ibá loi hono link nai, Kukulin tarár loiyóre, hono RSO loi, ibá hono dol no gore, ibá uggwá imamoti, ar ibá tarif goijjé fottí zone. Te onora buzi faijjó buli aca gorir. Te yar fore te añí incállah video ibáre, ya channelot mare ki gorí félaiyum, delete gorí félaiyum, yián yó hoi dir. Te bái inde sini fare fán. Abar party yián inde missing ói zaile goi onora tuaiba. Te yián onorare hoi dir. Te ikalla héçe kuccu RSOr kuccu hotá hoiye, oinno report yó hoi di asé. Te video ibáre añí hosusan private mare raki dile, delete gorí félaile ar honikka sai no faribo. Zara download gorí yóre share goijjó groupot, ibáre yó download gorí bade share gorí bade, yián añí aca gorir mor bái. Toi mor báin ól, arekkán mamala enam hoiyóre, zibá niki ARSA ttú niliyóre commentary gorer, ite zedún zulum ókkol gorer, goda haliya dinot duijja, e enam kol gor, uçé fulicore guli mariyum, eng guriyum hoddúa. Toi itar yó dórot foijjé de yián fúna zar. Toi itar, ite to zulum gorer din to hotor bare. Itar gán to sóiyi. Toi itar foto yó onora añí dhákotti diyum, onora saiba. Ar uggwá de Nur Alam hoiyóre uggwá bái Bangladecor, ibá yó ódode añár naniya. Añí zibá niki Molana sábor uggwá video banaiyí dóka háiyi, ódode ite yó, Nur Alam hoódde bái ibáre yó ódode, hodún bái inde groupot mare ki óiye hone óibo age bise. RSOr commander hoi baze ibáre yó tuli diye, ibá foto duniyan diyo nai, ziyán niki Bangladecor ABPN or fulice dóijje de foto. Toi ze zonore cóndora hoiyóre, toi ibár, ubar holla uwa haçi ibár Nur Alamor foto gán lagai dibo deki. Toi ibáre gurufe gurufe durer beci beci maincé ibár cíkayet ókkol gorer, lekin ibá RSAr leader mane zedún asé, edún cíkayet goijjé, toi yián hakikot no, yián sarasar golot. Bái ín loi añí hotá hoiyí, bái ín óilde gom fain, héçe uggwá añár háñs foijja asé, zibá niki añár faijja, toi ibá añáre buza dahaiye hotá igín. Te onora ecók golot cis ókkol ó báiyain ól, ar zonor jozba loi no kélaiyó só, añára dó hodún dóka hár. Te onora zodi añárar jozba loi kéla dóile añára fura koumor jozba loi kélar fán noó né. Edún maincé saádde eçé. 2-3 házar manúic noó, doriyar mesal, midiyar mesal. Gurufot mare tuáñra goró goi osubida nai, ín óiye de fouror mesal. Midiyar mare doriyar mesal ó báiyain ól, limit nai. Durat táibo íba zindigi bosórolla táibo de, manúic fúrai táibo goi de, kiyamot foijjonto jinis ín beggún online or mare jari táibo goi, kiyamot óile na beggún hótom ói zaibo de. Toi sai suti yóre añára update ókkol diyum ó báiyain ól. Toi yar fore tui Busidongor ekkán beci zoruri voice yián fúnaibar agote onorar ekkán asé Middle East or hóbor, part uganot hoi no fari, part yián zaiyóre onora saiba, ARSA kiyólla giyar loiyóre military loi mille de. Toi ín beggún añí hoi dahai onorare. Te ar option nai, ítaratte option ibá uggwá asé de. Toi yíanolla buli onora party ibá saiba, ar ibát mare onorar opinion pec goriba, zedún bái en zaito sór, foicá loi modot goitto sór, ere mane ki join óito sór, onora beggúne ki goijjó, zara niki onora ze ze zagat asó, héçe onorar mane zimmadar ókkol asé, tarar loi ere zuhazuk goró, hotá hoó. Kiyólla bokto ehón endilla kori fai giyói añárattí, ducmonor mukabela mare tiyan gán beci kori fai giyói, foroze ani giyói añárattí. Te añára ehón zaiyóre háli háte maringói de, héen agottí añárattí training lom foribó, bokfo nilam foribó, lamba mane ki toiyari goram foribó. Ducmonor mukabelat asé, ducmone ho bosór foijjonto 2012 lóti toiyari goijjé de, aziya só añáráre asé de inor dók fore toba gorí félaiye. Te añárattí fottí zonottí toiyari goram foribó báiyain ól. Yián hoito mone hoór fottí zonoré. Toi añí onoráre voice gán fúnaibar agote báiyain ól ekkán cis agote añí onoráre buzái di, Middle East or hóbor hoi no fari, part uganot mare. Middle East ot mare, Jabaliyat mare goda háliya Israelor force ókkolore group tiyare jahannamot mare foóñsai diye Hamase. Al Qassam Brigade ottú cis yiánore clear gorí diye. Endilla Rafat mariyó dinot mare duizon tinzonor dóre borabor nicana gorer. Yar agottí zengori no mare, yáttu boro bec marer ehón Hamase. Yián óilde clear, mor báiyain ól, Israel yó nize accept gorer. Toi arekkán hotá, Israelore mane ki ICC t mare goda háliya hoi de háiye ziyán niki te tarare faisala goijje, ICC t mare yián mane ki, Rafat mare bilkul war gori no faribi. Ar mane ki humanitarian aid sore tutti mane ki ruki no faribi, tarare golto dom foribo. Toi cis igin hoiye ó báiyain ól. Kintu te to manoiya no, tarár, tar bafe nize no mane de óile USA re te kittú manibo. Toi ehón filhal arekkán update óiye de, ehón Gazat mare yó manúic ókkol dode halotot mare asé. Toi Israele, Israel beci mar hár, mar háile yó Toi ehón filhal becácca tobahi borbadi óiye de ín óilde Filistinor. Ehón but, ehón ki gorán foribó de? Ziba Hizbullah asé, Hizbullah ye e North Israelot mare zaiyére fottí din bombari gore. Tar zin niki minister ókkol asé, tara fok ói giyé, tara hoó de ki tui cúndor sábila raikkós de ne, e IDF ókkolore dirasa na border ot mare. Lekin Israele agar ekka dirai dóile, óde ki Hamasor hátot dóra mora mar almost hár. Kintu tará te kuwot homi no táibo gone. Toi ek torofot mare tar public e tare pressure der, tar sorkarore pressure der, toi tar uore ehón hátot faní. Toi ín óilde Middle East or hóbor báiyain ól. Ar Indiat mare yó 56 foijjonto temperature gorom. Hondilla manúic ókkol biyaram forer, manúic ókkol gorome januar ókkol mori zargói, manúic ókkolor blood pressure high, mani low ói zargói. Hondilla Brazilot óite oinno oinno zaga ókkolot mare óite hondilla cyclone mountain ókkol ai faní aiyóre fure zargói duniyar. Honó ekkán zagat mare báiyain ól cánti nai kiyólla, ekkán zagat mare zulum gore dóile, er age zodi muminore zulum gore dóile Allah tallar azab joshot mare ai zagói. Ar honikka ruki no fare. Toi mor báiyain ól añára ín óilde Middle East or hóbor, arekkán hóbor óilde Bangladecor hóbor. Bangladecot mare yó, mane ki ehón ABPN or fulice mili baze, zulum ókkol gore de Rohingya ókkolore. ABPN or fulic 100ot mare 100 fúañti asé. Ítarar proof ókkol, video ókkol, photo ókkol loi, ítarar cándaraic ókkolore sát de de ín. Ín beggún tuáñra proof só dahái faribá, ki ki ódde, ki ki no ódde ín. Ar tuáñra zibá operation solar, ibá solar táko, ibát mare onora faida faiba, zong ibá onorar, onora yá zindala gorer, indala gorer táko. Lekin beggúnottú sulluk on foribó, ar zedún camp ókkolot mare sulluk no, beggún sulluk ói zagói. Tuáñra takotot mare ítara kuccúr no. Uggúa duwa no háiba ki? Agar zodi tuáñra zodi ítarare zodi fura faijjó de óile tuáñra kamiyabi. Arekkán uggúa báiye añáre mane ki Messenger ot mare ar Facebook ot mare guliyóre sáde hísabe uggúa báiye añáre hoódde bái hoódde tui yián hoói de tarare, RSO r commander ókkolore mane ki hálal gorí felaito hoó. Ehón háramir rastat asé né, hálal gorí felaito hoó. Hálal gorí fela de óile zimmadar ókkolore ar automatic gura gura zin cándaraic asé, ín beggún thánda ói zaibói. Íbaye advice yián dito hoiyé, toi onorare dir. Toi onora ehón operation ibát mare laimmó de, ibát mare to kamiyabi, baze to nakam no óibo, añí dekí de añár nozoriyat mare. Fottí zon kamiyabi óibo, incállah Allah kamiyabi gorok onorare. Zong ibáre onora jari rakó. Honó halotot mare tuáñrare honó ekkán baludda hári no faribó. Kiyólla tuáñrar sáte Allah asé, mor mozlum ól. Toi añára mane ki añárar báiyor voice gán fúni sai, Butidong Mongdot hodún manúic maijjé de, Mog bagiye kengori kengori maijjé de, hár cis voice yián mare añára fúni fariyum. Na, ar be tiya fura gide fera na mari dua. Accha, thík asé. Ar tiya fura no, eta idea to lowa, añí eta message di na, no do. Iya, iba to hoi paribo. Accha, thík asé. Abdullah mama aicce niya? Há? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó ze, Abu sahab ze? Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah jane, alhamdulillah, basa rakí. Ale, tuáñr boine uggwá salam diya. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci duk paibe, Allah jane, Islam basa rakí de, beci cukuriya gori. Ji, ji. Fua dóñr gua tuáñrare bara dil diba, niye bái. Loi giyé? Loi giyé, tara 80 zon foijjonto niye. Hoddúr tuli giyé? Te Mealir fuan mazé goromor bilottú, bilor mazé beggín neçai accíl né, ki gorí azuki teng tulle di tara do teng hana hana ói giyé guli mari. Há. Ó bái, beci manúic zora di félaiye, beci manúic zora di félaiye. Há. To 75 zon zora di guli mari diye, tarfor mal dol beggín dahati gorí félaiye. Dudun to? Ji. Tuáñr mobailot hoddin recording gorí loni? Ji. Haili mara, haili mara recording gorí loni? Yián aro Bangla ekkán, Burmese ekkán, English ekkán diyore, long gorí, long gorí dibálla hoi diba gura. Thík asé, ho, añí recording gorí ho. Tofsilor sáñte iba hobo niya? Te bodde yar hon halot óibo de, endilla zulum de hayator mazé no dehí, endilla gorí fúañti ziyata zora di, mal dolot dahati gorí, gór duar fura di félai, ere kessú no raké. Ji. Endilla zulum goijjé de, endilla genocide goijjé de, hayator mazé lota no fai, no dehí. Ji. Ar fuanni no loizon goi basi basi. Ji. Te iya, añáráre endilla gorí intu loti añára naikkan nong ba intu dala baba, intu dala baba, kengori tin sair rat birot rakí ekkuare Narayanganj foóñsai diriya. Te ede rakíl de ede hána fani te nai? Hána fani yo nai. Há. Endilla dukkór halot iya, goromor mazé ede aijjó bañc do mari no fari. Terfalo no fari kina ede. Añára tohón kessú ani no fari, duwa deci ani de bana. No ekkán camico nai, no ekkán talo nai, no kessú nai. Accá, onor fuar fúañti aró hodún manúic dóijje duwa, un mari félai ene raikké. Ziañta asé, ziañta asé, thík, alhamdulillah. Iín hoçé hoddúr raikké ítara? Ítara eçé Mekkanor eçé háttú goli one giya hódiya. Eén ki hoó de, Haliya Farar ki ariya. Há. Ítara Ruasaiya. Há. Ruasaiya raikké hoó de diya. Eçé ítara sekéñ asé diri. Há, há. Te ítara military mazé golil diri. Military to bola zuri dóri, one guli dóri golail diri ítarare. Há, te guli dóri golail de guli ún hoçé? Guli ín hókumotoré di félaiye. Accá, diyóre ítara neeli aigiyé de ni? Há, neeli añára daibolla sailam de, dai no fari de honikka. Bana gairor horgin, horgin loi diri. Ó. Eri e bazu salor mazé guli háiye diri. Ji. Bazu mitazu kuwar fura diye, bazu mitazu mazé bura buri baf ma dunizon fura diye, fuanin asé. Ji. Endilla, endilla beci asé. Ó. Ar mal dol lud gori. Mal dol sab clear di, kessú no rai, goru, mus, sol, dan, sol, ula. Agottú ere lorai goijjum, manúic duniya diya, gol lud gori. Gol lud gori dir, gol, hé, lorai di, mari mari lorai di, guli mari de, basi basi, basi. Ya, hali to. Toi tuáñrar gari tari accíl ni hoçé? Gari tari muntu goro muntu fura di félaiye. Fura di félaiye? Ó. Bazu gomman tara loi aiyér, añár to cycle tinnan to diyan loi aiccíle. Há. Ekkán sammar fuan hodún aní diye yián loi, alhamdulillah. Accílam diriya gura fuanin tuli. Gura morot fuanin tuli. Toi kari sáb hoçé, Moloi Mahasan sáb? Íba Narayan Song Hala Bazar górot. Accá. Te ítara to honó nuksan tuksan no foóñsai? No, no, ítara ar íba loi, kota Mahabul loi, Obul Azam loi, Harun, Bonta Bazar, ítara hoódde. Kintu fuan do kessú no óibo, e no faribo, enten gorí añárar fuan bola zuri loi ene. Etto zulum gorá lagibó tara, tara ariya. Hone hone? Ítara sairjon óiye, Kari sáb, Sobul Azam, Harun buli ukkota Mahabu ítara. E ukkota Mahabure mari félaiye hoódde ne? Cótkara añí to 75% endilla fúna zar, taró fua dhoóñr gua dil pese sair maze. Há. Cótkara 75% endilla ami ke fúni ne, bazu ki to hoódde no, en hoóra. Ítarare óde dóri loi giyé de? No, ítarare intu lon no fai, ítara búi den giyé eddin age. Há. Yián Allah. Ó. Sobul Azam hoódde ítare thalottú niye. Óde, ei. Ei, ya, Kari sáb tóile aram asé? Aram asé, aram asé, Allah. Ó. Te tuáñra gór bari beggún age goi de ne? Gór bari beggún age goi. Te keéngorí, mani, ítarallá ettefak gorí ahoijjé diri? Ítara ainné de wak, eçé, eçé, eçé. No, gattú Narayan Songottu eçé aiccé de keéngorí Ahmod? Narayan Songottu yiántu hoiyóne ekka Hala Bazar hoiyóne ekka aiccí de, añí ekzon aiccí de. Te aijjó beggún táki niki? Beggún Narayan Song. Te tuñí ki ek sáñtalla aiccó de ne naki abar zana foribó keén? Ek sáñtalla buli hoi aiccí de, añí za foribó, zaiyóne hoile mitazu eçé loi fai ne saibolla abar plan diriya. Ó, endilla ke, hondilla, hondilla gorá foré hálot sai erengori loi faille gom óibo diri górot tákiba. Endo ar fónti táibolla hoiddo. Ai, ai, eçé rakó, hono buijjó. Haçi haçi gorí táa foribó diri. Ai, ai. Ga, Ahmadullah. Ye. Ga, toré tiañ di di no, abessa hore de. Ai, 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 to buijjó. Ai. Ayo kana, ana hai faribo. Ai. Allah, Allah, Allah. Aibar somot añtú bilor mazé kessú no goríbo, mobile ekzon te gorí tu go, go beggín mobile sair bosta loi félai. Há. Kessú no, ar beci maincóre dhahati goijjé, tiañ loi félai, tiañ foicá, cúna cani loi félai. Oi. Ar Kundoramor mazé giya hoiyé bóle, saik goijjé de eri. Há. Saik gorí boicce, tiañ foicá cúna cani loi félai, loi félai bade honikare no hobi bóli hoi mobilor mazé. Baitullah goríbo. Eçé añárar iyá hoó bade tuáñrare saik goittó aibó, midiya aibó, tuáñrare hone goijjé hoilé hókumote de ar saik goijjé de hotá yián hoó foribó. Há. Tuáñra lus goijjé maijjé hone, ar saik de hókumote zulum goijjé hone, ar saik de hókumote dhahati hone goijjé, hókumote de ar saik. Ín tuáñrattú hoó táa foribó. Há. Ki goijjé, añárar zan basaiyé, añárar faida goijjé. Butai, butai, butai. Butai, sab bar goijjó. Há. Te mor báin ól, onora fúinno yá hotá, bicí dil mon hane, bicí ocánti lager hotá iín fúniyóre. Ó Allah, keén hodún masum ókkol zorgara diyé 600-700 foijjonto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala tarár zindigir gunáre maf gorouk, tarár Allah pake hisab kitabottú mehrum gorí Jannatul Firdosor zaga ata gorouk. Amin. Tarár familire sobor ata gorouk. Mor báin ól, aró bout ukatta ókkol, endilla ukatta maa bóin, aró bout zonor nam dóijje bái. Te iín bicí dorhari boyes ó báin ól. Te ehón filhal Mog bagi plan honnúa loiyé, tuáñrare midiya ók, ziyábe ók, fusár goré dóile tuáñra ki hoiba? Añáráre Mog bagi de Bormar hókumote miliyóre marer, yián hoitó hoór. Yián hoibi, noóile tuáñrar janor uore hátora. Ar báinol almost mariyó félaiye kiyór bafore, kiyór bafma duní zonore, kiyór gura fuaindóre. Ar báinol, ehónor woktot mare añára ekkána sára bafi. Ehónor woktot mare sobse pehéle añárattí. Kemor kintu ehón Allah dile tará apuna zimmadarit mare aigiyé goi zimmadari nibar. Moreriyó, mareriyó, aró sóur cóndor acire. Ehón añára ziín niki bar mikkati bafir, yián goram foribó, uán goram foribó, ite sóiyi, uite sóiyi no, iín fálai. Ehón añárattí asé de 6 lak groundor bútore. Óile to 12 lak oginolla to añárattí mehénot goram foribó, 12 lak iíne tarár gín tará mehénot gorer kemor gíne. 6 lak groundot asé de, iínor uore añára mehénot gorí bile añára fottek gorottí nojowan ókkol toiyar ói, tockilot zai, training loi, nize baze kuwot banai. Mar báinol, sirif uggúa rasta asé de. Duniya yíanottí aziya noóile háliya, ekdin noóile ekdin zagam foribó. Insán boni zai, malikor formadari goríyore zai. Mar báinol, Allah añáráre buzíbilla toufik dók, ehónor woktot mare sirif one way, uggúa rasta. Noóile moro, noóile maro. Moijjó cóhid, maijjó gazi. Duiyán rasta, eçé ar honó rasta nái diya. Bout hátai gutai sailam, lasot mare honó ekkán jinis log no fai. Marar de mora bazi. Eddúr óile onora buzí faijjó buli acá gorir. Hósusan party yíanore zeddúr faro eddúr share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.